Ne tarde plus à dormir. Viens, ne tarde plus dans ton cœur. Viens, tel que tu es adoré. Viens. Weißt du, ich glaube, man soll es nicht allein singen, Je crois qu'il ne faut pas juste le chanter, man soll es auch glauben. il faut aussi le croire. Glaubst du, dass Gott gut ist? Est-ce que tu crois que Dieu est bon? Glaubst du, dass heute Abend seine Güte dich berühren kann? Est-ce que tu crois que ce soir, sa bonté peut te toucher? Glaubst du, dass seine Güte dich jetzt berühren kann? Est-ce que tu crois que sa bonté peut te toucher maintenant? Hast du Sehnsucht? Est-ce que tu as le désir? Die Güte Gottes kann wie manchmal eine Dusche sein, La bonté de Dieu peut parfois être comme une douche, dass der Staub vom Alltag weggeht, que cette poussière du quotidien s'enlève, dass der Stress, dieser Staub vom Stress weggeht, que cette poussière du stress s'enlève, so wie eine warme Dusche kommt. comme une douche chaude qui vient maintenant. Vater, ich möchte, dass deine Güte Seigneur, j'aimerais que ta bonté diese Menschen berührt. touche ces personnes ici, Ganz besonders die, die es am meisten brauchen, surtout ceux qui en ont le plus besoin, die wie so wüste Zeit erlebt haben, ceux qui ont vécu des temps de désert, wo alles so trocken war. où tout était tellement sec. Zeige ihnen deine Güte. Montre-leur ta bonté, Berühre sie damit, touche-les avec ta bonté, dass jede Müdigkeit weggeht. que toute fatigue s'en aille. Sie muss weggehen. Elle doit partir. Die Güte Gottes soll dich berühren. La bonté de Dieu doit te toucher. Jetzt. Maintenant, Auch Schmerzen aussi müssen les weggehen. douleurs doivent partir In deine Seele, dans ton âme, jede Resignation, toute résignation, aber auch körperliche Schmerzen, mais aussi des douleurs corporelles. die hängen zusammen. Ça a un lien ensemble, ça le sait ensemble. Die Güte Gottes La bonté de Dieu, ist die stärkste Waffe. c'est l'arme la plus puissante. Die Güte Gottes treibt die Leute zur Umkehr. La bonté de Dieu fait que les gens changent de direction. Nicht Anklage, Pas l'accusation. die Güte Gottes. La bonté de Dieu. Komm, atme es mal ein. Viens, inspire profondément. Tief hinein. Profondément. Das Joch soll zerbrochen werden. Le joug doit être brisé. Das Joch der Anklage, Le joug de l'accusation wie manchmal so schwer auf dich liegt, qui est parfois tellement lourd à porter, es muss weggehen. ça doit te quitter. Es gibt keine Verdammnis Il n'y a aucune condamnation für die, wie in Jesus Christus sind. pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Und heute Abend, Et ce soir, hier, ici, oder du wie zuschaust, ou toi qui regardes, es gibt kein il Verdammnis, n'y a aucune condamnation, keine aucune, für dich. pour toi. Das Joch soll zerbrochen sein. Le joug doit être brisé. Verdammnis muss weggehen. La condamnation doit te quitter. Jetzt. Maintenant,
Ich widerstehe jetzt Maintenant, je résiste jede Form der Anklage. à toute forme d'accusation. Du gehst weg jetzt. Tu pars maintenant. Du bist zerbrochen. Tu es brisé Im Namen au Jesus. nom de Jésus. Und der Geist der Angst Et l'esprit de peur geht weg von dir. te quitte. Es ist kein Platz hier für dich. Il n'y a pas de place ici pour toi. Du verlässt jetzt diese Menschen. Tu quittes maintenant ces personnes. Lass diese Tempel Gottes los. Tu lâches maintenant ces temples de Dieu. Du gehst weg. Tu pars maintenant. Jetzt. Maintenant. Und jetzt atme nochmal auf. Et maintenant, inspire encore. Noch einmal. Encore. Ich sehe, bei einigen Leuten geht Asthma weg. Je vois que chez certaines personnes, l'asthme s'en va. Es geht weg. Ça te quitte. Auch dein kurzer Atmen geht weg. Aussi, ton souffle court, Es geht weg. ça te quitte. Es muss weggehen. Ça doit partir. Jetzt. Maintenant, Ich nehme Autorität. je prends autorité. Auch die chronische Bronchitis. Aussi, la bronchite chronique, Es muss weggehen. elle doit te quitter. Hier Ici und bei dir zu et Hause. chez toi à la maison. Da, wo du bist. Là où tu es, Es berührt dich. ça te touche. Die Liebe Gottes L'amour de Dieu ist ein Schlüssel. est une clé Und es macht die Tür der Heilung auf. et elle ouvre la porte de la guérison. Heute Abend hast du es gesungen. Ce soir, tu l'as chanté. Gott ist so gut. Dieu est si bon. Und der Schlüssel kam in diesen Raum. Et la clé est venue dans cette pièce ici. Und die Bibel sagt, Et la Bible dit, was auf der Erde aufschließt, ce qu'on ouvre à clé sur la terre ist im Himmel offen. est ouvert au ciel. Ich habe in Jesu Namen aufgeschlossen. Au nom de Jésus, j'ai ouvert à clé Ein Raum der Heilung. une pièce de guérison, Ein Raum der Befreiung. une pièce de libération, Ein Raum der Begegnung Gottes. une pièce de rencontre avec Dieu. Du bist heute Abend hier Tu es là ce soir und du kannst eine Begegnung mit deinem lebendigen Gott haben. et tu peux avoir une rencontre avec ton Dieu. Ist hier. Il est là, Ist hier. il est là. In diesem Namen Jesus Christus. Et dans ce nom de Jésus-Christ, Ist hier. il est là. Wünsche dir nochmal eine Dusche. Est-ce que vous voulez encore une fois une douche? Heb deine Hände zu Gott. Élève tes mains vers Dieu. Jetzt. Maintenant. Wow, es kommt. Ça vient. Es kommt über deinen ganzen Rücken. Ça vient sur tout ton dos. Deine Rückenschmerzen gehen weg. Tes douleurs de dos s'en vont Sie gehen jetzt weg. complètement. Ich widerstehe deine Je Rückenschmerzen. résiste à tes douleurs de dos. Sie gehen jetzt weg. Elles s'en vont maintenant. Jetzt. Maintenant. Jetzt. Maintenant. Jeder Geist der Depression, Tout esprit de dépression, lass los. lâche Ganz weg. complètement. Jetzt. Maintenant. Und ich spreche zum Geist der Skoliose. Et je parle à l'esprit de scoliose. Lass los. Tu lâches. Ist egal, was deine Mutter gemacht hat. Peu importe ce que ta maman a fait, Es ist zerbrochen. c'est brisé. Die Liebe Gottes ist stärker. L'amour de Dieu est plus fort. Der Raum ist aufgeschlossen. Cette salle maintenant est ouverte à clé. Er ist offen. Elle est ouverte. Die Liebe Gottes soll diesen Raum nicht loslassen heute Abend. L'amour de Dieu ne doit pas lâcher cette pièce ici, quitter la salle. Die Güte Gottes La bonté de Dieu soll nicht rausgehen. ne doit pas sortir. Niemand Personne hat Anrecht. n'a le droit, Niemand. personne, Es ist die Gegenwart Gottes. c'est la présence de Dieu. Lass uns noch einmal ganz sanft singen. Chantons encore tout doucement. Gott ist so gut. Dieu est si bon. Gott ist so gut. Du bist so gut. Gott, du bist so gut, so gut, so gut. Gott, du bist so gut. Du bist so gut. So. Und ein letztes Mal, Dieu est si bon. Dieu est si bon. Dieu est si bon. Dieu est si bon. Il est si
Dites voir Amen à cela. Dankeschön. Merci. Einen schönen guten Abend nochmal für die, die nachgekommen seid. Bonsoir à tous ceux qui se sont encore rajoutés. Ganz kurze Information Une courte information für alle Französisch Sprechende, pour tous les francophones die hier im Hotel schlafen qui dorment ici à l'hôtel, und frühstücken. qui prennent le petit déjeuner. Da haben wir extra einen Tisch gemacht für die Französisch Sprechende. Donc on a fait une table pour les francophones. Ja, und da wollen wir keine andere dabei haben. Et on ne veut pas avoir d'autres à cette table. Und da steht's mal, wenn ihr Ärger mit der Veronique wollt, dann müsst ihr an den Tisch kommen. Si vous voulez avoir du problème avec Véronique, il faut venir à cette table. Okay. Zwischen zwischen 8 und 9 ungefähr sind wir an diesem Tisch da. Entre 8 et 9, nous sommes à cette table. Okay. So, das sind die Informationen gewesen. C'était les informations. Wisst ihr, warum ich da bin? Vous savez pourquoi je suis là? Eine Frage. Gibt es Leute, die noch nie auf einer Veranstaltung waren von mir? Est-ce qu'il y a des gens qui ne m'ont jamais vu dans une salle ou vécu un séminaire? Okay. Wisst ihr, warum ich da bin Vous heute Abend? savez pourquoi je suis là ce soir? Es gibt nur ein Motiv davon, Il y a juste une raison, weil ich weiß, dass Gott gut ist. parce que je sais que Dieu est bon. Sonst würde ich nicht da stehen. Sinon, je ne serais pas là. Ich bin doch nicht verrückt. Je suis donc pas fou. Ich habe keine Theologie studiert. Je n'ai pas étudié la théologie, Ich habe keine Bibelschule gemacht. je n'ai pas fait d'école biblique, Ich habe keine Ahnung. j'ai aucune notion, Aber ich weiß, ich habe einen guten Gott. mais je sais que j'ai un Dieu bon. Und dieser gute Gott Et ce Dieu bon, hat so die Hand auf mich gelegt il a posé sa main comme ça sur moi und hat gesagt, geh. et il a dit va. Ich habe keine Ahnung. J'ai aucune notion, Aber die Hand Gottes, mais la main de Dieu die auf meinem Leben liegt, qui est posée sur ma vie ist mir wichtiger als jede Erfahrung, jedes Wissen, jede Bibelschule, jede Theologie. est plus important pour moi que tout savoir, que toute école biblique, que tout et n'importe quoi. Und ich kann in den Raum reingehen Je peux rentrer dans une salle und habe keine Ahnung. et j'ai aucune notion. Und wenn Gott sagt, Mais si Dieu dit, nimm das Mikro, prends le micro, dann nehme ich das Mikro. alors je prends le micro Aber ich weiß, et je sais dass die Hand Gottes kommt. que la main de Dieu vient. Vor 2-3 Monaten habe ich ein Frauenfrühstück gemacht. Il y a 2-3 mois, j'ai fait un petit déjeuner de femmes Und ich hatte auch keine Ahnung, was ich sagen soll. et j'avais pas de notion de ce que j'allais dire. Und ich gehe nach vorne, Je suis allée devant, ich nehme nur das Mikro in je die prends Hand le micro, und ich sage Guten Morgen. je dis bonjour Und plötzlich fingen an, Leute zu weinen. et tout d'un coup, les gens ont commencé à pleurer. Ich habe nichts gesagt. Je n'ai rien dit. Die Gegenwart Gottes kam. La présence de Dieu est venue. Das ist die Hand Gottes. Ça, c'est la main de Dieu. Vertraue nicht auf deine Fähigkeit. Ne fais pas confiance à tes capacités, Vertraue auf Gott. mais fais confiance à Dieu. Und wenn er dich ruft, Et s'il t'appelle, dann wirst du sehen, alors tu vas voir, er legt seine Hand auf dich. il pose sa main sur toi. Und glaube an die Güte Gottes. Crois en la bonté de Dieu. Auch wenn die Umstände ganz schlimm sind, Même si les circonstances sont terribles, du wirst sehen, Gott, tu vas voir Dieu, seine Güte wird es verändern. sa bonté va transformer. Ich habe Menschen gekannt, J'ai connu des personnes, die haben mich gehasst. ils me haïssaient. Manche wollten mich angreifen. Il y en a qui voulaient m'agresser. Wir haben einen Gottesdienst gemacht am Samstagabend in Zinsheim. Et on avait fait un culte samedi soir à Zinsheim. Und da war eine junge Frau da, Il y avait une jeune dame qui était là. die hat sich 2 Wochen vorher im Hauskreis bekehrt. Il y a 2 semaines auparavant, elle s'était convertie au groupe de maison. Die geht dann nach Hause Elle rentre chez elle, zu ihrem Freund chez son ami, und er sagt, du, ich habe Jesus angenommen et elle dit, tu sais, j'ai rencontré Jésus, je l'ai accepté. und ich spürte in meinem Herz, Et je sentais dans mon cœur. es ist nicht gut, dass ich mit dir schlafe, Sexualität habe. Et elle disait, c'est pas bon que je couche avec toi, que j'ai du sexe avec toi. Niemand hat dir was gesagt. Personne n'avait rien dit. Ich würde nie so etwas auch jemand sagen, Moi, je dirais jamais quelque chose comme ça à quelqu'un. aber sie hat es gesagt. Mais elle l'a dit. Und der Mann wurde böse, Et cet homme est devenu méchant. wurde zornig, Et il était colérique. hat richtig so einen Hass gegen Religion, gegen Gott Il avait gehabt. vraiment une haine comme ça contre la religion, contre Dieu. Und nach 2-3 Tagen, Et après 2-3 jours, wie das Mädchen standhaft war, quand cette fille était stable, das hatte ich gern am Samstagabend mit. et il disait le samedi soir, je vais avec. Und ich werde mich um deinen Pastor bekümmern. Et je vais m'occuper de ton pasteur. Und das war schon ein
Et donc c'était Und tatsächlich, ich habe gedacht, ja, das erzählen viele. et je pensais oui, il y a beaucoup de gens qui racontent ça. Aber er kam Mais tatsächlich. effectivement, il est venu. Und da saß ich in der ersten Reihe. Et il était assis dans la première rangée Und wir hatten keinen Ordnungsdienst. et nous n'avions pas de service d'ordre. Nur eine Oma von 70 Jahren. Juste une vieille dame de 70 ans. Und das saß da vorne. Et il était assis devant. Und ich dachte, ich gucke ihn jetzt nicht an, er wird mich fressen. Et je pensais, non, je ne regarde pas parce qu'il va me bouffer. War sehr aggressiv. Il était très agressif. Und dann fing ich an zu predigen. Alors je commençais à prêcher Ich guckte in diese Richtung. et je regardais dans cette direction. Und es kam ein Moment, wo ich ihn vergessen habe. Et il y avait un moment où je l'avais oublié. Ich habe ihn total Je vergessen. l'avais complètement oublié. Und am Ende vom Gottesdienst Et à la fin du culte, gucke ich mal wieder in diese Richtung. je regarde de nouveau dans cette direction. Und er saß auf dem Stuhl Et il était assis sur sa chaise und hat geschluchzt wie ein Kind. et il pleurait comme un petit enfant. Er hat gezittert. Il tremblait. Und da bin ich natürlich zu ihm gegangen. Et alors je suis allée vers lui. So, guten Abend, wie geht's Ihnen? J'ai dit bonsoir, comment vous allez? Wie ein Junge. Comme un petit enfant. 120 Kilo Fleisch. 120 kilos de viande. Hat aber ausgesehen wie Hackfleisch. Il avait l'air de viande hachée. Weißt du, was das war? Tu sais ce que c'était? Die Güte Gottes. La bonté de Dieu. Durch Hass verändern in Liebe. Transforme la haine en amour. Ich ging auf ihn zu. Je suis allée vers lui. Wie geht's Ihnen? Comment vous allez? Und er gab mir keine Antwort. Il ne m'a pas donné de Er hat nur réponse. gezittert. Il faisait que de trembler. Und ich sagte, kann ich für Sie beten? Et je disais, est-ce que je peux prier pour vous? Er sagte, ja. Il disait oui. Und ich bete, dass die Güte Gottes stärker und stärker kommt. Et je priais que la bonté de Dieu vienne plus fort et plus fort. Und dieser Abend wurde er wiedergeboren und hat sein Leben Jesus gegeben. Et ce soir, il est né de nouveau. Il a donné sa vie à Jésus. Die Güte Gottes La bonté de Dieu hat die Fähigkeit, a la capacité Menschen zu verändern. de transformer les personnes. Ich bin auch so einer. Moi aussi, je suis une personne comme ça. Er hat mich verändert. Il m'a transformée. Wenn jemand gekommen wäre, Si quelqu'un était venu, Pierrot, Pierrot, du darfst das nicht mehr. tu n'as pas le droit de Du ceci. musst das nicht mehr. Il faut pas faire ça. Ich war auch als Bekehrter ein Rebell durch und durch. Même en tant que converti, j'étais un rebelle 100%. Als ich mich bekehrt Quand habe, je me suis converti, war ich im Außendienst donc j'étais commercial. und habe eine Firma vertreten von Auspuff. Et donc, dans cette entreprise, je vendais des pots d'échappement. Und es war die Marke Devil. Et c'était la marque Devil. Und ich habe große Aufkleber gehabt auf dem Auto. Et sur Devil. ma voiture, j'avais un grand autocollant avec Devil marqué dessus. Und ihr wisst ja, was es auf Englisch bedeutet. Et en anglais, ce que ça veut dire, Teufel. diable. Und ich ging jeden Sonntagmorgen in meine Pfingstgemeinde, ganz frischgläubig. Et au départ, j'allais en tant que nouveau converti avec ma voiture au culte. Und alle haben Fische und Jesus liebt dich, Jesus kommt bald wieder. Et tout le monde sur sa voiture avec des poissons. Jésus, Jésus revient bientôt. Das war so Mode vor 30, 40 Jahren. C'était à la mode il y a 30, 40 ans. Und ich komme mit meinem Auto an mit dem Devil hinten drauf. Moi, je viens avec ma voiture avec écrit dessus l'autocollant Devil. Es hat sich niemand traue etwas sagen. Personne n'osait rien dire. Sie haben gewusst, ich bin ein komischer Typ. Ils savaient tous, je suis un type un peu bizarre. Die haben sich nicht getraut. Ils n'osaient pas. Und ich hätte es auch nicht weggemacht, wenn jemand was gesagt hätte. Et je ne l'aurais pas enlevé si quelqu'un m'avait dit quelque chose. Das ist mein Charakter. Ça, c'est mon caractère. Beim Militär Chez les militaires, habe ich mehr als 100 Tage Gefängnis bekommen. donc j'étais plus de 100 jours en prison. Ich konnte nicht, dass einer sagt, du musst das machen. Et je ne pouvais pas supporter que quelqu'un me disait, il faut faire ceci. Es war ein Rebell da drin. C'était en moi un rebelle 100%. Und dann bin ich zu Jesus Et gekommen. après, je suis venue à Jésus, Dieser Rebell. ce rebelle, Und die Liebe Gottes et l'amour de Dieu fing an, mich zu verändern. a commencé à me transformer, Tag für Tag. jour après jour. Und es gibt so Tage, Et il y a des jours comme ça wo ich nicht mehr wollte. où je ne voulais plus. Ich habe die Nase voll gehabt J'en avais marre, von Christen. des chrétiens, So komische Leute. des gens bizarres comme ça. Ich mache Spaß. Donc je fais un peu d'humour. Nicht in der Schweiz, sondern ich Pas woanders. les Suisses ici ou Ich wollte nicht mehr. je voulais plus.
Ich war so mit Gott bereit zu boxen. J'étais comme ça, prêt à me boxer avec Dieu. Mach du das Geschäft weiter. Continue-toi cette entreprise, cette affaire. Aber die Liebe Gottes Mais l'amour de Dieu hat mich so berührt. m'a touché. Warum willst du aufhören? Pourquoi tu vas arrêter? Ich möchte nicht mehr. Je veux plus. Ich will nicht mehr. J'en veux plus. So enttäuscht, Je suis déçu, verletzt. blessé. Und da kam die Liebe Gottes. Et après, l'amour de Dieu est venu. Sag mal, ich bin auch manchmal enttäuscht gewesen. Moi aussi, j'étais parfois déçu. Ich bin trotzdem ans Kreuz gegangen. Je suis quand même allé à la croix, Aus Liebe. par amour. Die Liebe Gottes verändert die Menschen. L'amour de Dieu transforme les personnes. Ist es okay? C'est OK. Und mein Wunsch, Et mon souhait, dass die Liebe Gottes que l'amour de Dieu, heute Abend, ce soir, dass der ganze Raum gefüllt ist. que la salle remplisse complètement toute la salle. Dass die Salbung der Liebe Gottes auf dir ruht. Que l'onction de l'amour de Dieu soit posée sur toi. Nicht allein auf dich. Pas seulement sur toi. Ich erzähle dir etwas Verrücktes. Je te raconte quelque chose de fou. Die Salbung der Liebe Gottes L'onction de l'amour de Dieu kann sogar auf deine Kleider kommen. peut même venir sur tes habits. Wir hatten einen jungen Mann bei uns zu Hause. Nous avions un jeune homme chez nous à la maison Ja, so 1-2 Tage, um ihm zu helfen. pour lui aider 2 jours. Meine Frau und ich sind schnell in den Hauskreis gefahren. Mon épouse et moi, nous sommes allés à un groupe de maison Und die Gegenwart Gottes war sehr stark. et la présence de Dieu était très forte. Und dann kommen wir abends zu Hause Et le soir, nous rentrons und da saß in unserem Wohnzimmer et ce jeune homme était là, assis au salon. und er hat uns nicht gesehen reinkommen. Il nous a pas vu rentrer Und wir kommen nur ins Wohnzimmer rein et on rentre juste dans notre salon und da fällt von der Couch auf den Boden et il tombe du canapé par terre und ein Dämon nach dem anderen ist rausgegangen. et un démon après l'autre sortait de lui. Die Gegenwart Gottes war noch auf den Kleider drauf. La présence de Dieu était encore dans les habits. Ich habe nur ein Pulli genommen und habe auf ihn gelegt. J'avais juste un pullover que j'avais pris, que je l'avais posé sur lui. Könnt ihr glauben, Est-ce que vous pouvez le croire? dass die Liebe Gottes sogar an deine Kleider ist? Que l'amour de Dieu est même dans tes vêtements. Wir haben eine Frau in unserer Gemeinde Nous avions une dame dans notre église, oder ein Ehepaar ou un couple, und sie erzählte mir ihr Zeugnis. et elle me racontait son témoignage. Sie sind verheiratet schon 10 Jahre Ils sont mariés depuis 10 ans, und dann haben sie plötzlich entdeckt, oder sie hat entdeckt, dass ihr Mann pädophil ist. et tout d'un coup, elle a donc trouvé que son mari était pédophile. Und er hat Jungs bezahlt, 13, 14 Jahre. Donc il a payé des jeunes de 13, 14 ans, Und die Frau hat es erwischt et donc la femme a trouvé qu'il faisait ça, und er hat es auch bekannt. et il a confirmé aussi. Und hat viel Geld ausgegeben für seine Sexualität. Et il a aussi dépensé beaucoup d'argent pour sa sexualité. 2-3 Jahre später hat diese Frau sich bekehrt 2 ans après, cette femme s'est convertie und sie hat diese Glaube gehabt, dass ihr Mann frei wird. et elle avait cette foi que son mari allait être libéré. Und sie geht nach Hause und will von Jesus erzählen. Et elle rentre chez elle et elle raconte de Jésus. Und er wollte nichts wissen, er Il wurde voulait böse. rien savoir de tout ça. Er wurde böse. Il est devenu méchant. Und dann hat die Frau von Gott etwas empfangen. Et alors cette femme a reçu quelque chose de Dieu Dann hat sie 2 Wochen lang, et pendant 2 semaines, jeden Abend, tous les soirs, vor dass ihr Mann ins Bett geht, avant que son mari aille au lit, hat sie die Hand aufs Kissen von ihrem Mann gelegt elle a posé sa main sur le coussin de son mari und hat gebetet, et elle a prié dass die Gegenwart Gottes in dieses Kissen reinkommt. que la présence de Dieu vienne dans ce coussin. 2 Wochen lang. 2 semaines. Und dann steht der Mann auf, Et après, cet homme se lève, bekennt seine Sünde. il reconnaît ses péchés, Er fängt an zu weinen. il commence à pleurer, Er kniet sich vors Bett. il s'agenouille devant son lit, Er bekehrt sich. il se convertit. Und der Mann wurde bei uns Hauskreisleiter. Et cet homme est devenu un leader de groupe de maison chez nous. Die Gegenwart Gottes La présence de Dieu war in diesem Kissen drin. était dans ce coussin. Die Tücher von Petrus, was haben die gemacht? Les vêtements de Pierre, qu'est-ce qu'ils ont Was fait? haben die gemacht? Kranke sind geheilt worden. Des malades ont été guéris. Ich war in der französischen Schweiz J'étais dans la Suisse française und da habe ich dann Gemeindeälteste gekannt dort. et je connaissais des anciens d'église. Papa Jean hat er geheißen. Papa Jean, Und er war ungefähr schon so 80 Jahre. il avait à peu près 80 ans. Ein Mann voller Liebe. Ich habe öfters bei dem gegessen. Un homme plein d'amour, je mangeais souvent chez lui.
Und dann habe ich plötzlich erfahren, Et tout d'un coup, j'ai appris dass er Lungenkrebs hat, qu'il avait un cancer des poumons Endstation. en stade terminal. Und er hat sehr starke Schmerzen. Donc il avait des douleurs très fortes. Seine Frau kam in den Gottesdienst, Son épouse est venue au culte. das war in Neuchâtel, C'était à Neuchâtel. und sie sagte, mein Mann wünscht sich, dass du kommst. Et elle me dit, mon mari souhaite que tu viennes. Ich bin hingegangen Je suis allée, und er saß da il était assis là, und hat gemerkt, dass er am Ende ist. et il me remarquait que c'était la fin. Er saß, Il était assis là, er sagt, Pierrot, ich habe schon 2 Wochen nicht mehr geschlafen. et il dit, Pierrot, ça fait déjà 2 semaines que j'ai pas dormi. Ich habe Wasser in der Lunge. J'ai des œdèmes, de l'eau dans les poumons. Wenn ich mich hinlege, Je vais me coucher. ersticke ich. Et si je me couche, j'étouffe. Ich probiere ab und zu im Sitze Et de einzuschlafen. temps en temps, j'essaie de dormir en position assise. Und ich habe Schmerzen in alle Knochen. Et j'ai des douleurs dans tous les os. Und er schaute mich an. Et il me regardait. Ich war junger Prediger. J'étais un jeune orateur. Und ich gucke diesen Mann an. Et je regardais cet homme. Und in seinen Augen war etwas drin. Et dans ses yeux, il y avait quelque Ich chose. sage, Pierrot, ich habe eine Bitte. Et il me dit, Pierrot, j'ai une demande. Du kommst doch Vers gerade toi. vom Predigen. Tu viens donc juste de prêcher. Kannst du mir dein Hemd geben? Est-ce que tu peux me donner ta chemise? Der Mann war 50 Jahre gläubig. Cet homme était croyant depuis 50 ans. Und er will von mir. Et il veut de moi. Und ich habe den ersten Reflex, mein Hemd ist total verschwitzt. Et le premier réflexe, c'était, mais ma chemise est complètement pleine de transpiration. Er sagt, das macht nichts. Alors il dit, mais c'est pas grave. Dann habe ich mein Hemd Alors ausgezogen j'ai enlevé ma chemise. und er hat sofort Et angezogen. tout de suite, il l'a mise sur lui, Wie ein Kind. comme un enfant. Und er hat sich dann dahingelegt. Et il s'est couché. Ich bin dann gegangen. Alors après, je suis partie. Montagabend Le lundi soir, kommt die Frau in den Gottesdienst cette femme vient au culte und sagt, weißt du was, et elle dit, tu sais quoi? das erste Mal hat mein Mann wieder geschlafen. C'est la première fois que mon mari a de nouveau Wie dormi. du weggegangen bist, Quand tu es parti, ist eingeschlafen. il s'est endormi, Keine Schmerzen. aucune douleur. Er hat geschlafen bis morgens um 11. Il a dormi jusqu'au matin à 11 heures. Er hat Frühstück gemacht. Il a fait le petit déjeuner. Er ist nur in die Küche gegangen, hat die Bibel gelesen. Il est allé dans la cuisine, il a lu sa Bible. Und ist ins Bett gegangen, ist eingeschlafen zum Herrn. Et il s'est levé, il est allé au lit, il s'est endormi et il est allé au ciel. Weißt du, wenn du 3 Wochen Tu sais, quand pendant 3 semaines, Schmerzen hast, tu as des douleurs, du kannst nicht mehr schlafen. tu ne peux plus dormir. Was war in diesem Hemd drin? Qu'est-ce qu'il y avait dans cette chemise? Die Gegenwart Gottes und sein Glauben. La présence de Dieu et sa foi. Die Gegenwart Gottes La présence de Dieu und der Glauben. et la foi. Glaubst du, Est-ce que tu crois dass die Gegenwart Gottes wie hier ist? que la présence de Dieu est ici, Dass du nehmen kannst que tu peux la prendre und dass du mitnehmen kannst? et que tu peux l'emmener? Vielleicht gehst du nach Hause, Peut-être que tu rentres chez toi, da ist ein krankes Kind, tu as un enfant malade, eine kranke Mutter. une maman malade. Kannst du nicht dein Pulli, dein Hemd ausziehen Est-ce que tu ne peux pas enlever ton pull und auf sie legen? et poser ce pull sur elle Und zu sagen, die Gegenwart Gottes, et de dire la présence de Dieu, die Güte Gottes la bonté de Dieu ist da drin. est là-dedans. Schlafen jede Nacht damit. Dors avec cette nuit. Weißt du, ich möchte viele Wunder erleben, Tu sais, j'aimerais vivre beaucoup de miracles die haben nichts zu tun mit meinem Glauben, qui n'ont rien à voir avec ma foi, sondern mit deinem Glauben mais avec ta foi und mit der Gegenwart Gottes, et la présence de Dieu, die Güte Gottes. la bonté de Dieu. Ich habe keine Lust, Moi, j'ai pas envie die Leute zu bepredigen, de prêcher aux gens was sie machen sollen oder nicht machen ce sollen. qu'ils ont le droit de faire, ce qu'ils doivent pas faire. Ich habe keine Ahnung. Moi, j'ai aucune notion. Ich möchte etwas, Moi, je veux une chose, dass du que toi, eine Beziehung mit deinem Gott bekommst, que tu aies une relation avec ton Dieu, eine Glaubensbegegnung, une rencontre de foi, dass du weißt, que tu saches dein Gott ist gut que ton Dieu est bon mit dir, avec toi, mit dir. avec toi. Das hat mit Religion nichts zu tun. Ça n'a rien à voir avec la religion. Das hat etwas zu tun mit Gott, Ça a à voir avec Dieu, mit seiner Güte. avec sa bonté. Du musst ihn nur nehmen. Il faut que tu le prennes. Vielleicht bist du da Peut-être que tu es là. und du hast ganz viele Predigten schon Tu as gehört, déjà entendu beaucoup de prédications, aber du hast noch nie Gott genommen. mais tu n'as jamais pris Dieu. Ich will dich haben. Je veux t'avoir. So wie ein Jakob.
comme un Jacob die ganze Nacht gekämpft. qui s'est battu toute la nuit. Ich lass dich nicht. Je ne vais pas te lâcher. Ich lass dich nicht. Je ne vais pas te lâcher. Bis deine Güte Jusqu'à ce que ta bonté in mich hineingekommen ist. rentre en moi. In mich hineingekommen. Rentre en moi. Mich heilt, Me guérisse. mich befreit. Me libère. Amen. Amen. Heute Abend habe ich eine Botschaft. Ce soir, j'ai un message. Ich habe noch nie mein Leben darüber J'ai gepredigt. jamais prêché sur cela. Und ich bin überrascht Et je suis surpris und voller Erwartung, et plein d'attentes. was Gott draus machen möchte. Ce que Dieu va faire de cela. Und ich möchte ein Wort vorlesen von Hebräer 7. Je veux lire une parole de Hébreux 7. Von 1 bis 4. De 1 à 4. Denn dieser Melchisedek, König von Salem, Priester Gottes des Höchsten, der Abraham entgegenging und ihn segnete, als er von der Niederwerfung der Könige zurückkehrte, dem auch von der Niederwerfung des Königs zurückkehrte, Abraham den Zehnten von allem. Abraham gab die Zehnte von allem, was er hatte, ihm, in diesem König der Gerechtigkeit, dann aber auch König von Salem, das ist, bedeutet Gott des Friedens. Und er war ohne Vater, ohne Mutter, ohne Geschlechtsregister, hat er weder Anfang der Tage noch Ende des Lebens wurde bekannt. Er gleicht dem Sohn Gottes und bleibt Priester für immer. En effet, ce Melchisédek était roi de Salem, sacrificateur du Dieu très haut. Il alla au-devant d'Abraham lorsqu'il revenait de la défaite des rois, il le bénit. Abraham lui donna la dîme de tout. Il est d'abord roi de justice, d'après la signification de son nom, ensuite roi de Salem, c'est-à-dire roi de paix. Il est sans père, sans mère, sans généalogie. Il n'y a ni commencement de jour, ni fin de vie, mais il est rendu semblable au Fils de Dieu. Ce Melchisédek demeure sacrificateur à perpétuité. Considérez combien est grand celui auquel le patriarche Abraham donna la dîme du butin. So, den Namen Melchisedek habt ihr schon wahrscheinlich gehört. Le nom de Melchisédek, vous avez sans doute déjà entendu. Es gibt kein Zweiter. Il n'y a pas de deuxième. Es gibt kein Mensch in der Bibel drin, Il n'y a pas de personne dans la Bible wo geschrieben steht. où il est écrit. Wir wissen nicht, von wo er herkommt. On ne sait pas d'où il vient. Wir wissen nicht, ob er Eltern hat. On ne sait pas s'il a des parents. Er steht in keinem Register drin. Il n'est pas enregistré dans aucun registre. Wir wissen nicht von etwas, dass er gestorben wäre. On ne sait pas quand, où il est mort. Vielleicht war er nur einmalig. Peut-être qu'il était unique. Und er hat geheißen König des Friedens. Et il s'appelait roi de la paix. Hat er ganz wunderbaren Namen gehabt. Und der Ist- Melchisedek trifft Abraham. Et ce Melchisédek rencontre Abraham. Und Abraham war zur Zeit der wichtigste Mann auf Erde. Et dans ces temps-là, Abraham, c'était l'homme le plus important sur la terre, In der Auge Gottes. aux yeux de Dieu. Denn Gott hat mit Abraham etwas vorgehabt. Parce que Dieu voulait faire quelque chose avec Abraham. Da kommt dieser Melchisedek her Et alors ce Melchisédek vient, und bringt Brot und Wein. il lui ramène du pain, du vin. So Symbol wie Abendmahl wieder. C'est comme si c'était une sainte scène. Und er segnet ihn. Et il le bénit. Und Abraham ist so berührt, Et Abraham est tellement touché dass er ihm sein Zehnte gibt. qu'il lui donne le 10e. Keine Angst, ich werde nicht über Geld predigen heute Pas Abend. peur, je ne vais pas prêcher sur l'argent. ce soir. Entspannt euch. Détendez-vous. Melchisedek Melchisédek, gibt es viele Theologen, il y a beaucoup de théologiens, die sagen, das war Jesus. disent que c'était Jésus. Du kannst es nicht theologisch hundertprozentig beweisen. Théologiquement, tu ne peux pas le prouver à 100%. Aber viele Jahre später, viele Jahre vorher, Mais beaucoup d'années avant, hat David, David, Psalmist, le psalmiste, prophezeit über Jesus. il avait prophétisé sur Jésus.
dass er auf dem Thron Gottes sitzt, dass er beim Vater ist qu'il est assis sur le trône, qu'il est chez le Père und dass er jede Autorität bekommt et qu'il reçoit toute autorité. und dass es ein Sohn Gottes wird sein mit jeder Autorität in der Linie von Melchisedek. Et que ce sera un fils de Dieu dans la lignée de Melchisedec. Er sagt nicht, es ist er, Il dit pas c'est lui, aber gibt es da in Übersetzung verschiedene Worte. mais il y a plusieurs traductions et différents mots. Ja, er war das in der Linie oder in dieser Ähnlichkeit, so wie Jesus gearbeitet hat. Donc il était comme ça dans la lignée, il était un peu identique comme travaillait Jésus. Es war zwischen Melchisedek und zwischen Abraham und zwischen Jesus gibt es eine Beziehung. Et maintenant, entre Melchisedec et entre Jésus, il y a comme ça une relation. Und das ist etwas, was im Geist da ist. Et c'est quelque chose qui est là dans l'esprit. Und es gibt manche Sachen im Geist, die wir menschlich nicht immer theologisch hundertprozentig erklären können. Et nous, comme ça, on peut théologiquement, humainement, pas toujours tout comprendre. Aber es ist ein Geheimnis Gottes zwischen den beiden. Mais c'est un secret de Dieu, ce qu'il y a entre ces deux. Und ich werde über dieses Geheimnis vielleicht reden. Et je vais peut-être parler de ces secrets-là. Es war so wie ein Bund zwischen den beiden. C'était comme ça un lien qu'il y avait entre les deux. Es gibt verschiedene so Linien oder Beziehungen. Il y a comme ça différentes lignes, différentes relations. Ich nehme das geistliche Beziehung, so geistliche Linie. Je dis que c'est des relations spirituelles ou des lignes spirituelles. Es gibt ja auch diese Blutlinie. Il y a aussi ces lignes de sang. Könnte man ein ganzes Buch drüber schreiben. Là, on pourrait écrire tout un livre. Aber etwas, was wichtig ist, Mais quelque chose qui est important, sogar Jesus war diese Blutlinie drin. même Jésus était dans cette lignée. Im Matthäus-Evangelium können wir den Stammbaum von Jesus sehen. Donc, dans Matthieu, on peut lire donc l'arbre généalogique de Jésus. Von Abraham, De Abraham, Kinder, nächster. enfant. Dazwischen war David. Il y avait un David. Und am Ende kommt jemand, der heißt Josef. Et après, il y avait Joseph. Und das ist der menschliche Vater von Jesus gewesen, obwohl Jesus vom Heiligen Geist geboren ist. Et ça, c'était le papa de Jésus, malgré que Jésus était né de l'Esprit en Marie. Es war für Gott wichtig, dass er in dieser Blutlinie drin ist. Et c'était important pour Dieu qu'il soit dans cette lignée de sang. Es ist interessant, wie präzise das alles geschrieben ist, die ganzen Generationen. Et c'est intéressant comme c'est précis, cette description des générations. War alles im Plan Gottes drin, Tout était dans le plan de Dieu, dass David dann in der Blutlinie drin ist. que David soit dans cette lignée de sang. Und da sind zwei rausgefallen, Et il y en a deux qui sont sortis de cette lignée, aus Ungehorsam. parce qu'ils n'ont pas obéi. Und einer war Esau. Un, c'était Ésaü. Esau war vorgesehen als Erstgeborener, Ésaü était prévu comme premier-né dass es weitergeht durch ihn, durch seine Kinder, pour qu'il le transmette au travers de lui à ses enfants, aber war ungehorsam. mais il n'a pas obéi. Und hat es aufgegeben wegen einem Linseeintopf. Et il a abandonné son droit d'aînesse à cause d'un plat de lentilles. Wie viele Christen Combien de chrétiens gibt es, il existe, oder du kennst sie, ou tu les connais, die haben eine Berufung. ils ont un appel, Gott hat durch die eine Segenslinie au travers d'eux, il y a une bénédiction spirituelle, und sie waren ungehorsam. et ils n'ont pas obéi, Ihre Berufung war nicht wichtig. leur appel n'était pas important pour eux, Es war unsicher. c'était pas tout à fait sûr. Vielleicht haben sie Karriere gemacht, Peut-être qu'ils ont fait là une carrière, viel Geld verdient, gagné beaucoup d'argent, aber sie sind mit der Linie rausgegangen. et ils sont sortis de cette ligne. In der Bibel steht dreimal ein Bibelvers drin, wo die meisten Christen nicht kennen. Dans la Bible, il y a 3 fois un verset écrit que la majorité des chrétiens ne connaissent pas. Zwei im Alten Testament und einer im Neuen Testament. 2 dans l'Ancien Testament, 1 dans le Nouveau Testament. Und da steht drin, Et là, il est écrit dass Gott Jakob geliebt hat que Dieu disait que Jacob était aimé de Dieu, Dieu aimait Jacob, und dass Gott Esau gehasst hat. et que Dieu haïssait Ésaü. Er hasste nicht als Mensch, Il ne le haïssait pas en tant que personne, aber dass er seine Erstgeburt verkauft hat. mais qu'il a vendu son droit d'aînesse, Dass er seine Berufung verkauft hat. qu'il a vendu son appel. Und denkt dran, man spielt nicht mit einer Berufung.
et pense à ça. On ne joue pas avec son appel. Es war so zwischen Klammern. C'était comme ça en parenthèse. Es gibt diese Blutbund, Donc il y a cette lignée de sang wie da heißt. qui est là. Wir sind nicht in diesem Blutbund drin. Nous ne sommes pas dans cette lignée de sang. Unsere Vorfahren kommen wahrscheinlich nicht von David und von Abraham. Nos ancêtres ne viennent sans doute pas de David ou Abraham. Wir sind wahrscheinlich alle abstammend, die meisten, vom wilden Volk, Nous sommes sans doute les descendants d'un peuple sauvage, rebellisch des rebelles, und gottlos. sans Dieu. Und wir haben aber diese Blutbund durch Jesus Christus genommen. Mais nous avons pris ce lien de sang au travers de Jésus-Christ. Jetzt möchte ich euch etwas sagen, Maintenant, je vais vous dire quelque chose. auch wenn ich manchmal religiöse Leute so nahe trete. Si parfois, maintenant, je viens un peu près au niveau des gens religieux, Es gibt so viele Christen, il y a beaucoup de chrétiens, die denken, ils pensent, dass das Blut der Jude besser ist als dein Blut. ils pensent que le sang des Juifs est meilleur que ton sang. Es gibt viele Christen, Il y a beaucoup de die chrétiens, kommen, ils viennent. ich habe nachgeforscht. J'ai cherché. Meine Urgroßmutter Mon arrière-arrière-arrière-grand-mère ist Jüdin gewesen. était juive. Und jetzt habe ich diese Segen in mir drin. Et maintenant, j'ai cette bénédiction en moi. Das ist Religiosität. C'est de la religiosité. Bringt gar nichts. N'apporte rien du tout. Verstehst du? Tu comprends? Wir haben das Blut, der Pakt vom Blut Jesus für uns. Nous avons le sang, ce pacte de Jésus en nous. Das Blut von Juda tut dich nicht rechtfertigen, Le sang des Juifs ne te justifie pas, sondern das Blut Jesus Christus. mais c'est le sang de Jésus-Christ. Ich habe so viele Leute getroffen. J'ai rencontré tellement de personnes. Eine Frau kommt auf mich zu Une femme vient me voir und sagt, ich habe jüdisches Blut in mir drin. et elle dit j'ai du sang juif en moi. Und sie hat gedacht, dass ich hier ganz beeindruckt gucken werde. Et elle pensait que je serais très impressionnée par elle. Und der Heilige Geist sagt mir, frag sie mal, wie sie das weiß. Et le Saint-Esprit me dit demande-la comment elle sait ça. Ich habe sie gefragt, Je lui ai demandé wie weißt du das? comment tu sais ça. Ja, in der Seelsorge Oui, dans la cure d'âme, hat eine prophetische Frau mir das geweissagt. une femme prophétique m'a dit ça, m'a prophétisé ça. Ja, hast du Beweis? Et tu as la preuve. Hat die Frau, das sind viele Leute schon prophezeit. Est-ce que cette femme a déjà prophétisé ça à beaucoup de personnes? Weißt du, das sind Religiosität und religiöse Geister. Tu sais, c'est de la religiosité, des esprits religieux. Ich liebe Israel. Moi, j'aime Israël. Ich liebe die Juden. J'aime les Juifs. Und ich segne sie. Et je les bénis. Aber wenn so religiöse Sachen in Wahrheit reingehen, Mais quand des choses religieuses comme ça rentrent dans de la vérité, ein bisschen Sauerteig tut alles verderben. un peu de mauvaise levure et toute la pâte est gâchée. Wir haben diese Blutbund durch Jesus Christus. Sein Blut hat uns gerechtfertigt, hat uns vergeben, hat uns Leben gegeben. Nous avons la justification au travers de Jésus-Christ. C'est son sang qui nous a justifiés et nous sommes enfants de Dieu. Wir haben das Segen Abraham nicht durch das Blut von Juda, wir haben das Segen Abraham durch den Glauben an Jesus Christus. Nous avons la bénédiction d'Abraham pas au travers des Juifs, mais nous avons la bénédiction d'Abraham au travers du sang de Jésus. Jesus ist der Erstgeborene, Jésus est le premier-né wie von den Toten auferstanden qui ist. est réveillé des morts. Und wir gehören zu dieser Kategorie der Erstgeborenen, Et- Wiedergeborenen. Et nous sommes ceux qui appartenons à ces gens de première génération, nés de nouveau, première. Das ist dieser Blutbund. Ça, c'est ce lien de sang. Und du musst etwas wissen, Il faut que tu saches quelque chose. alles was Gott als Prinzipien gegeben hat, Tout ce que Dieu a donné comme principe, hat der Teufel auch. Satan l'a aussi. Er hat auch Blutbund. Satan aussi a des liens de sang. Es gibt kein einziger Satanist, Il n'y a pas aucun sataniste wie sein Blut nicht dem Teufel gegeben hat. qui n'a pas donné son sang à Satan. Sonst wirst du nicht akzeptiert als Satanist. Sinon, tu n'es pas accepté par les satanistes. Es gibt viele Blutbunde, Il y a beaucoup de liens de sang. auch im Indianerkult. Aussi chez les Indiens, Und es ist nichts anderes als ein Prinzip von Gott, wie der Teufel genommen hat. c'est pas autre chose qu'un principe de Dieu que le diable a pris. Jeder geistliche Prinzip Tout principe spirituel wird immer kopiert. est toujours copié. Es gibt Beispiel weiße Magie. Par exemple, la magie blanche.
Dann gibt es die schwarze Magie. Donc il y a la magie noire. Die meisten Leute sagen, ja, das ist schlecht, das ist vom Teufel. Il y a des gens qui disent oui, ça c'est mauvais, c'est du diable. Und manche Leute sagen, wenn es wirkt, dann nehme ich es trotzdem. Et que certaines personnes disent ben, si ça agit, je prends quand même. Und dann gibt es andere, die sagen, ja, aber die weiße Magie, Et d'autres personnes disent oui, mais la magie das blanche, ist etwas Gutes. c'est quelque chose de bon. Die Leute heilen Les gens guérissent. und das sind öfters nette Leute. C'est souvent des gens gentils Und das meinen die gut. et ils pensent bien faire. Aber ich sage ein kleines Geheimnis. Mais je te donne un petit secret. Wenn eine Frau Si une femme die Gabe, oder ein Mann ou un homme, hat die Gabe, weiße Magie zu machen si cette personne a le don de faire de la magie blanche, und Leute zu heilen, de guérir des personnes, was die meisten Leute nicht wissen, ce que la majorité des personnes ne savent pas, diese Person kann nicht sterben, cette personne ne peut pas mourir vor dass sie ihre Gabe jemand gegeben hat. avant qu'elle ait donné son don à quelqu'un d'autre. Und wenn sie niemand findet, Et si elle ne trouve personne, ist es eine lebendige Hölle auf Erde. c'est un enfer sur la terre. Die liegen monatelang im Bett und schreien, weil sie nicht sterben dürfen. Ils sont couchés pendant longtemps dans leur lit parce qu'ils ne peuvent pas mourir. Solange bis sie die Gabe nicht weitergegeben haben. Aussi longtemps qu'ils n'ont pas transmis ce don à quelqu'un d'autre. Meistens geben sie es in einem Kind, um einen Enkel oder von der Familie. Souvent, il le donne à quelqu'un de la famille, à son enfant, à son petit-enfant. Aber das ist etwas Schreckliches. Mais ça, c'est quelque chose de terrible. Solange wie dieser Geist da ist, Aussi longtemps que cet esprit est là, können die nicht sterben. ils ne peuvent pas mourir. Es soll mal noch jemand sagen, dass das von Gott ist. Et maintenant, quelqu'un doit me dire que ça vient de Dieu. Weißt du, Tu comprends? es ist nicht etwas von Gott. C'est pas quelque chose de Dieu. Es ist wie etwas, wie der Teufel genommen hat C'est quelque chose que le diable a pris und er hat es kopiert. et il a copié. Ein geistliches Prinzip. Un principe spirituel. Aber heute Abend möchte ich über ein drittes geistliches Prinzip sprechen. Mais ce soir, j'aimerais parler d'un troisième principe spirituel, biblique. Und das ist diese Linie des Geistes. Et c'est la lignée de l'esprit. Ich fange an mit dieser Geschichte von Elia. Je commence avec cette histoire d'Élie. Elia war ein Prophet, Élie était un prophète, einer der stärksten Propheten. un des prophètes les plus puissants. Und er hat diesen Geist oder diese Salbung weitergegeben. Et il a transmis son esprit, son onction, Und jemand, der heißt Elia, à quelqu'un qui s'appelait Élisée. war kein Blut von der Familie. Il n'y avait pas de lien de sang. Es war nicht mal von Familie oder etwas da. C'était pas quelqu'un de la famille ou quelque chose de ce style. Und da gibt es weiter. Et après, ça continue. Und das meistens mit einem Mantel. Et ça, avec un manteau. Elisa war weit weg von Gott. Élisée était loin de Dieu, Der hat voll gearbeitet. donc il travaillait, Er war reich. il était riche. Und da kommt Elia Et Élie vient, und sagt kein Wort. et il ne dit rien, Und legt seinen Mantel auf ihn. et pose son manteau sur lui. Und plötzlich Et tout d'un coup, passiert etwas. quelque chose se passe. Er lässt alles liegen. Il laisse tout poser, Er zerstört sogar alles, verbrennt, verschenkt es weiter. donc il détruit même tout, et puis il vend ce qu'il a, Und er folgt Elia nach. et il suit Élie. Und Elia war nicht so dieser Verkäufertyp, gesagt, ja, wenn du mir nachfolgst, du wirst gesegnet werden, du bekommst jeden Abend ein bisschen Geld und nein, gar nichts. Et Élie, ce n'est pas le type en fait qui avait vendu ce qu'il allait faire. Ouais, tu vas avoir un peu d'argent, et puis tu vas avoir ceci, cela. Non, pas du tout. Er ist ihm nachgelaufen. Il l'a suivi Der simplement. Mantel war etwas drin. Dans ce manteau, il y avait quelque chose. Und er hat jahrelang gedient. Et pendant des années, il a servi. Und dann ist Elia an den Himmel gefahren. Et Élie est allé au ciel. Und dieser Mantel fällt runter. Et ce manteau tombe. Er hebt ihn auf. Il le ramasse. Und er hat eine doppelte Salbung von Elia. Et il a une double onction d'Élie. Was ist zwischen diese beiden passiert? Qu'est-ce qui s'est passé entre ces deux? So ein geistliches Prinzip. C'est un principe spirituel. So wie mit Jesus und Melchisedec. Melchisedek. C'était comme avec Jésus et Melchisedec. Ist etwas da. Il y avait quelque chose qui était là. Aber die Geschichte von diesem Prophet geht weiter. Mais cette histoire de ce prophète continue. Da kommt Johannes der Täufer. Il y a Jean-Baptiste. Das ist sogar Familie von Jesus gewesen. C'était même la famille de Jésus, Dieser Prophet, ce prophète wie in der Wüste ist, qui est dans le désert, wie in der Kraft des Elias gedient hat. qui servait dans cette puissance d'Élie. Und später erzählt sogar Jesus, Et plus tard, Jésus le raconte. glaubt, dass Elia zurückkommt. Je crois que Élie va revenir. Und er glaubt
Und er sagt, dass Johannes der Täufer ein Elia war oder dass die Salbung in ihm war. Et il dit qu'il croit que la l'onction d'Élie était sur Jean-Baptiste et qu'elle va revenir. Ich glaube nicht an Reinkarnation. Je ne crois pas en la réincarnation. Habt keine Angst. N'aie pas peur, Aber da ist etwas. mais là, il y a là quelque chose. Was ist im Johannes der Täufer gewesen? Qu'est-ce qu'il y avait dans Jean-Baptiste? Ist die Salbung, ist es der Geist, ist es der Mantel? Est-ce que c'était l'onction, l'esprit, le manteau? Was ist da passiert? Qu'est-ce qui s'est passé là? Da ist ein geistliches Prinzip drin. Là, il y avait un principe spirituel. Elia, Élie, Elisa, Élisée, Johannes der Täufer. Jean-Baptiste. Und da kommt das Alte Testament, Et dans l'Ancien Testament, das ist ein Prophet, il y a un prophète und der sagt im letzten Vers vom Alten Testament, et il dit dans le dernier verset dans l'Ancien Testament, Elia wird zurückkommen. Élie va revenir. Denn wenn er nicht zurückkommen würde, Et s'il ne revenait pas, wird ein Fluch übers Land kommen. il y aurait une malédiction qui viendrait sur le pays. Er kommt zurück, Il revient um alles in Ordnung zu machen. pour remettre tout en ordre. Johannes der Täufer Jean-Baptiste ist zurückgekommen, est revenu um Jesus vorbereiten. pour préparer le chemin pour Jésus, Alles vorbereiten. pour tout préparer, Alles in Ordnung zu machen. pour mettre en ordre. Die Leute haben sich taufen lassen zum Buße, dass wenn Jesus kommt, dass die Reinheit da ist. Les gens sont venus vers Jean-Baptiste pour se baptiser, pour être purs, que si Jésus vient, Alles in Ordnung zu machen. pour mettre tout en ordre. Eine Frage. Une question. Ist zurzeit in der Schweiz alles in Ordnung? Est-ce qu'en ce moment en Suisse tout est en ordre? Ihr habt doch so schöne Gemeinden. Vous avez donc de belles églises, Ganz professionelle Musiker, des musiciens professionnels, Strukturen, des structures, des Hauskreise, groupes de maisons, Bibelwoche, des semaines bibliques, Kinderarbeit. du travail d'enfants. Ihr habt doch alles. Vous avez donc tout. Ist die Schweiz in Ordnung? Est-ce que la Suisse est en ordre? Ich kann das sagen, geistlich ist die Schweiz nicht in Ordnung. Je peux te dire que spirituellement, la Suisse n'est pas en ordre. Frankreich ist nicht in Ordnung. La France n'est pas en ordre. Deutschland ist nicht in Ordnung. L'Allemagne n'est pas en ordre. Ich habe gerade in die Zeitung gelesen, J'ai juste lu dans le journal letzte Woche, la semaine dernière Griechenland, en la Grèce. Grèce. Griechenland hat als letztes Land von Europa, C'est le dernier pays en Europe wie die Homo-Ehe eingeführt hat. donc, qui a maintenant accepté le mariage homosexuel. Endlich. Enfin, Das war der letzte. c'était le dernier pays. Ganz Europa Tout l'Europe. ist jetzt unter der Ordnung, Et maintenant, il y a de l'ordre. dass man die Kinder abtreiben und wegschmeißen kann. Maintenant qu'on avorte les enfants et qu'on les jette à la poubelle, Das ist ein Stück von der neuen Ordnung. ça, c'est un bout du nouvel ordre. Elia kommt, Élie vient um alles in Ordnung zu machen, pour remettre tout en ordre, um vorbereiten, pour préparer dass eine große Erweckung kommt. qu'un grand réveil vient. Vor kurzer Zeit hat Gott zu mir gesprochen. Il y a plusieurs jours, là, Dieu m'a parlé. Und er hat gesagt, Piero, Il m'a dit, Pierrot, ich werde viele Elias oder Elia rufen. je vais appeler beaucoup d'Élie. Weil wenn die Elias nicht zurückkommen, Parce que si les Élie ne reviennent pas, wird nicht die Ordnung kommen. l'ordre ne va pas revenir. Gott ist dran, Elias rufen. Dieu est en train d'appeler des Élie. Dieser Mantel, Ce manteau, wird sich bewegen. il va bouger. Der Mantel von Elia wird sich Le bewegen. manteau d'Élie, il va bouger. Und Leute, Et les gens wie vielleicht da sind, qui sont peut-être là, wenn nichts denken, qui pensent à rien, werden diesen Mantel spüren. ils vont sentir ce manteau. Er wird sie berühren. Ils vont être touchés. Und plötzlich wird diese Salbung des Elias kommen. Et tout d'un coup, cette onction d'Élie va Du venir. weißt gar nicht, wie es Tu weitergeht. sais même pas comment ça continue, Aber Gott weiß es. mais Dieu le sait. Weißt du, was er machen wird? Tu sais ce qu'il va faire? Dein Dienst wird sein, alles in Ordnung zu bringen. Ça va être de tout mettre en ordre. Und wo? Et où ça? In der unsichtbaren Welt. Dans le monde invisible. Es ist die Zeit da, Le temps est là wo man unsere Konzentration où notre concentration nur über Gemeinde geht.
ne va que sur les églises, Struktur, les Gemeinde, structures, Denomination, les dénominations, Bibelschulen. l'école Das biblique. ist so nicht schlecht, C'est pas mauvais tout ça, aber das bringt die Welt nicht in Ordnung. mais ça met pas le monde en ordre. Da oben. Mais là en haut, Ich kann sagen, diese dämonische Mächte, je peux te dire que ces puissances démoniaques die unser Land kontrollieren, qui contrôlent nos pays von Hexerei, et la sorcellerie von Mammon, de Mammon, von dämonischen Mächten, les puissances démoniaques, die sind schuld. eux sont la cause. Versteht ihr? Vous comprenez ça? Die kontrollieren das Land. Eux contrôlent le pays. Die geistlichen Mächte, Les puissances spirituelles, die sind da. ils sont là. Und Gott hat zu mir gesprochen. Et Dieu m'a parlé. Piero, ich werde Elias rufen. Pierrot, je vais appeler des Élie. Sie werden meinen Mantel spüren. Ils vont sentir maman. Sie werden meinen Mantel bekommen. Ils vont recevoir un manteau. Und sie werden Aufträge von Gott bekommen. Ils vont recevoir les missions de Dieu. Und Gott wird sie schicken an Orte. Et Dieu va les envoyer à des endroits. Und das sind öfters Orte, Et souvent, c'est des endroits die dämonisch kontrolliert sind. qui sont contrôlés démoniaquement. Ich kann nicht gar nicht so viel erzählen von dieser Struktur, Je ne peux pas tout te raconter maintenant de toute cette structure, obwohl ich fast täglich drin bin. malgré que je sois presque quotidiennement tous les jours là-dedans. Es ist so groß, C'est tellement grand. aber Gott ruft Menschen. Mais Dieu appelle des personnes. Sie werden in diese Ebene reingehen. Ils vont rentrer dans ces niveaux-là. Sie haben vielleicht keine Ahnung, Ils n'ont peut-être aucune notion, aber der Heilige Geist, mais le Saint-Esprit, der wird sie führen. il va les guider. Und ihr Leben wird ein Gebetsleben sein. Et leur vie va être une vie de prière. Und sie werden nicht mehr gebunden sein in Strukturen, Et ils ne vont pas seulement être liés dans des structures, in religiöse Dogmen. dans des dogmes religieux. Sie werden gehen, Ils vont aller an Orte gehen, dans des endroits, in der Kraft des Elias, dans la puissance d'Élie, die Erweckung vorzubereiten. pour préparer le réveil. Ich kann nicht hunderte Beispiele erzählen, Je peux vous raconter des centaines d'exemples, aber ich möchte einige Leute ermutigen, die schon angefangen haben. mais j'aimerais encourager certaines personnes qui ont déjà commencé. Am Anfang vom Jahr Au début d'année, hat mich Gott auf einen Platz geschickt in Dieu einer Stadt, m'a envoyé à une place dans une ville. wo ich weiß, da will er ein Gebäude nehmen. Oh, là, je sais, dans cet endroit, il va prendre cet immeuble. Es war nicht ganz günstig von mir, C'était pas pas cher aber teuer, weil von der Zeit her, à cause du temps, vom Wetter, vom Programm, de la météo, du programme. es ging mir auch nicht unbedingt so gut. J'allais pas bien non plus. Und Gott hat gesagt, geh. Dieu a dit, va. Ich bin da nicht mit Freude, aber ich bin Je gegangen. ne suis pas allée avec joie, mais je suis allée. Mein Auto irgendwo hingestellt, Donc j'ai posé ma voiture quelque part. es war kalt Il faisait froid. und Gott sagt, laufen. Habe ich den Eindruck gehabt, ich soll auch nur um diesen Platz laufen. Et j'avais comme ça l'impression que je vais juste marcher autour de cette place. Und ich fing an zu laufen. J'ai commencé à marcher. Was betet man denn? Et qu'est-ce qu'on prie alors? Ich habe keine Ahnung gehabt. J'avais aucune notion. Ich habe vielleicht nur gesagt, dein Reich komme, dein Wille geschieht. J'ai peut-être juste dit que ton règne vienne, que ta volonté soit faite. Ich bin nur 2-3 Mal um diesen Platz gelaufen. Donc 2-3 fois, j'ai fait le tour de cette place. Und ich sagte so, kann ich jetzt gehen? Et j'ai dit, bon, est-ce que je peux aller maintenant? Ich bekam noch keine Antwort. Je n'ai pas eu de réponse. Und ich sagte, Herr, was soll das? Et j'ai dit, Seigneur, ça sert à quoi ça? Was soll das? Ça sert à quoi? Ich habe kalt, J'ai froid, ich spüre nichts. je sens rien. Gibt es einige, die das kennen? Il y en a qui connaissent ça? Und dann ging ich langsam mein Auto zurück. Alors je retourne doucement à ma voiture. Und plötzlich 5 Sekunden ist der Bildschirm Et aufgegangen. tout d'un coup, en 5 secondes, il y a l'écran qui s'ouvre. Und ich sehe 2 Engel, Et je vois 2 anges, eine rechts, eine links. un à droite, un à gauche. Ich habe so Engel noch nie gesehen. J'ai jamais vu des anges comme ça. Sie waren ganz in Feuer. Ils étaient tout en feu. Ich war total berührt. J'étais complètement touchée. Ich sagte, Herr, was ist los? Et je dis, Seigneur, c'est quoi? Qu'est-ce qui se passe? Und er sagte mir, Piero, Il me dit, Pierrot, du musst nicht immer alles sehen. il ne faut pas que tu vois toujours tout. Du musst gehorsam sein. Il faut que tu sois obéissant. Du bist rumgelaufen Tu as marché là, tout autour. und du hast nichts gespürt. Tu n'as rien senti. Aber die Engel waren die ganze Zeit da. Mais les anges étaient tout le temps là, à côté de toi. Und die haben diesen Platz gesäubert. Et ils ont purifié cette place. Ich habe nichts gemacht. Moi, j'ai rien fait. Ich war gehorsam J'étais obéissant gegen alle Gefühle. contre tous mes sentiments. Wenn die Elias-Salbung kommt Quand l'onction d'Élie vient
Und du weißt das. Et tu le sais. Dann wird er dich rufen, Il va t'appeler Sachen zu machen, à faire des choses die du nicht verstehst. que toi, tu ne comprends pas. Du wirst hingehen. Tu vas aller Und du wirst selten sehen, was in der unsichtbaren Welt geschieht. et tu vas rarement voir ce qui se passe dans le monde invisible. Aber es geschieht. Mais ça arrive, ça se passe, Es geschieht. ça se Und réalise. es gibt Momente, wie Gott dir es zeigt. Parce qu'il y a des moments où Dieu te le montre. Und weißt du, dieser Dienst Et tu sais, ce ministère ist wichtiger als jeder Gemeindedienst. est beaucoup plus important que n'importe quel ministère dans une église. Weil du wirst in der unsichtbaren Welt, Parce que fais quelque chose dans le monde invisible. du hast die Salbung des Elias. Tu as l'onction d'Élie. Stell dir mal vor, Imagine, Elia wird ein halbes Jahr zurückkommen. Élie revient dans 6 mois. Er kommt 6 Monate lang, Il vient pendant 6 mois. hat einen Vertrag, Gott gesagt, geh runter. Il te donne le contrat, il descend. Da würden wahrscheinlich hunderte Pastoren einladen in ihrer Gemeinde. Il y a des centaines de personnes qui l'inviteraient dans leur église. Stimmt das? C'est juste. Die Gemeinde wird immer voll sein. L'église serait toujours remplie. Aber würde Elia kommen und die Gemeinde zu predigen? Est-ce que Élie viendrait pour prêcher dans les églises? Oder würde er seine prophetischen Leute rufen Ou est-ce qu'il appellerait les personnes prophétiques und dich besuchen et te visiter und sie zusammen machen et le faire avec toi und dir erklären, diese unsichtbare Welt? et t'expliquer ce monde invisible? Wo sind deine Riesen? Où sont tes géants? Ich glaube, Je crois, wenn Elia zurückkommt, quand Élie revient, wird er nicht unbedingt in die Big Church reingehen, il ne va pas seulement rentrer dans des grandes églises, sondern er wird seine prophetischen Leute rufen. mais il va appeler les personnes prophétiques. Ich weiß, Moi, je sais dass der Ruf Gottes da ist, que l'appel de Dieu est là, dass dieser Mantel des Elias, que ce manteau d'Élie, er wird sich bewegen heute Abend. il va bouger ce soir. Er wird sich bewegen Il va bouger, und er wird Leute berühren. il va toucher les personnes. Vor ungefähr 20 Jahren Il y a à peu près 20 ans, oder sogar ein bisschen mehr, ou un peu plus, ich war relativ frisch gläubig. j'étais nouveau converti. Da war in Deutschland ein Seminar. En Allemagne, il y avait un séminaire. Da war ein Prophet, wie das geleitet hat. Il y avait un prophète qui gérait ça, qui était le leader. Und es war ein sehr interessanter, starker Mann. C'était un homme intéressant, très puissant, très fort. Und ich bin hingegangen für dieses Seminar. Je suis allée là-bas, ce séminaire, Und er sprach über diese Elia. et il parlait de cet Élie. Und dann am Ende sagt wir beten miteinander. Et à la fin, il dit, on prie ensemble. Sind wir aufgestanden. Et alors, on s'est levé, Waren vielleicht 80, 100 Leute. peut-être 80, 100 personnes. Und ich stand ganz hinten. Et j'étais tout au fond. Und dann sagt er, der Mantel des Elias kommt rein. Et il dit, maintenant, le manteau d'Élie rentre, Er wird jemand berühren. et il va toucher une personne. Und plötzlich, ich könnte sagen, ich bin kein so seelischer Christ, Et il faut que je dise, je ne suis pas comme ça, un chrétien comme ça de l'âme, sondern es fiel etwas auf mich. mais il y a quelque chose qui est tombé sur moi. Und ich lag auf dem Boden. Et j'étais couchée par Und terre. ich spürte, wow, ist etwas gekommen. Et je sentais, waouh, il y a quelque chose qui était venu. Ich wusste, dieser Mantel hat mich berührt. Et je savais, ce manteau m'avait touché. Es hat mein Leben verändert, Ça a transformé ma vie, dieser Mantel. ce manteau. Aber ich weiß seit kurzer Zeit, Mais je sais depuis peu dass dieser Mantel sich vermehren wird. que ce manteau va se multiplier. Ja, viele Leute in der Schweiz, Beaucoup de personnes en Suisse, in Deutschland, in en Frankreich, Allemagne, en France, spüren in ihrem Geist, sentent dans leur esprit das, was sich gerade abläuft in christlichen Kreisen, ce qui se passe en ce moment dans le milieu chrétien, das wird keine Erweckung bringen. ça ne va pas amener le réveil. Das wird gerade zum Überleben langen. Ça va juste servir à survivre. Und viele von euch, Et beaucoup d'entre vous, die älter sind, qui sont plus âgés, haben gemerkt, dass ihre Kinder gar keine Lust mehr haben, da mitzumachen. ils ont remarqué que vos enfants n'ont plus envie de faire avec tout ça. Weil die nächste Generation, die hat immer weniger Lust nach diesem Religiösen. Que la prochaine génération a de moins en moins envie de toutes ces choses religieuses. Wisst ihr, was die nächste Generation? Tu sais ce que c'est la dernière génération? Die nächste Generation, La prochaine génération, die hat Interesse, gibt es an Gott?
Eux veulent savoir, est-ce qu'il existe un Dieu? Kann man Kontakt aufnehmen? Est-ce qu'on peut prendre contact? Kann er mir helfen? Est-ce qu'il peut m'aider? Alles andere interessiert sie nicht. Tout le reste ne les intéresse pas. Das ganze religiöse Zeug interessiert sie nicht. Tout ce programme et ces choses religieuses ne les intéressent pas. Und wenn sie die Antwort bekommen, Et s'ils reçoivent la dann réponse, werden sie brennen. alors ils vont brûler. Sie werden sich nicht mehr auf die Straße kleben, Ils vont plus se coller sur les rues um die Welt zu retten, pour sauver le monde, sondern wenn sie den prophetischen Mantel spüren werden, mais quand ils sentent ce manteau prophétique, dann werden sie nicht sich auf die Straße kleben, ils vont pas se coller sur le sol dans les rues, sondern sie werden lernen, in die unsichtbare Welt reinzugehen. mais ils vont apprendre à rentrer dans le monde invisible. Sie werden Ordnung bringen Ils vont mettre de l'ordre für die Erweckung, die kommt. pour le réveil qui va venir. Christen haben Generationen geschlafen. Pendant des générations, les chrétiens ont dormi Es ist Zeit, aufzuwachen. et il est temps de se réveiller. Frankreich braucht Elias. La France a besoin d'Élie, Viele. beaucoup. Dieser Geist, wie er herrscht. Cet esprit qui règne, Ich will jetzt nicht, was in der Politik passiert. je ne veux pas parler de ce qui passe dans la politique maintenant, Es ist normal geworden. c'est devenu normal. Was für Gott an Gräuel ist normal geworden. Donc ce qui est quelque chose de pas bien de Dieu est devenu normal. Es ist normal geworden. C'est normal. Es ist Zeit, dass die Elias aufstehen. Il est temps que les Élis se lèvent. Nicht gegen die Menschen, Pas contre les personnes, sondern dieser Geist, wie sie kontrolliert. mais ces esprits qui les contrôlent. Amen. Amen. Vielleicht habe ich einige ins Herz gesprochen. Peut-être que certains d'entre vous ont senti dans leur cœur que c'était juste ce que je raconte, Gott hat sie, können Ja sagen dazu. et certains peuvent dire oui à ce que j'ai dit, Und andere, et d'autres personnes, und andere, et d'autres personnes sie sind ganz weit davon weg. sont loin de tout ça. Aber der Geist, dieser Mantel wird trotzdem einige von denen berühren. Mais le manteau va quand même toucher certaines personnes, certains d'entre eux. Er ist hier. Il est là. Komm, steh mal auf einen Moment. Venez, on se lève un moment. Weißt du, im Himmel Tu sais, au ciel, gibt es ganz viele von diesem Mäntel il y a beaucoup de manteaux für Propheten pour les prophètes, und Generationen. pour les générations. Und Generationen lang hat sie niemand gewollt. Et pendant des générations, personne n'en voulait. Aber Gott hat sie nicht weggeschmissen. Mais Dieu ne les a pas jetés. Sie sind immer noch im Himmel. Ils sont toujours encore au ciel. Und Gott möchte sie geben Et Dieu voudrait les donner für Menschen, pour les personnes die Sehnsucht haben danach. qui ont le désir, qui ont soif de ces manteaux, Die Sehnsucht qui haben. ont ce désir Etwas zu verändern, de transformer quelque chose die Erweckung vorbereiten. pour préparer le réveil. Es gibt Menschen, Il y a des personnes die diese Sehnsucht haben, qui ont ce désir in eine andere Ebene zu kommen. d'aller à un autre niveau, In eine andere Ebene. d'aller à un autre niveau, Wo sie keine Lust mehr haben nach diesem religiösen Zeug. parce qu'ils n'ont plus envie de toutes ces choses religieuses, Aber sie haben Sehnsucht nach einer anderen Ebene. mais ils ont un désir d'aller dans un autre niveau spirituel. Sie haben Sehnsucht. Ils ont soif. Etwas aus dem Himmel kommt. Quelque chose qui vient du ciel, Nicht etwas Aufgewärmtes. pas quelque chose de réchauffé. Jahrelang haben wir Aufgewärmtes gegessen. Pendant des années, nous avons mangé quelque chose de réchauffé, Religiös und menschlich. qui est religieux et humain, Ein bisschen gesalbt. un peu loin. Aber Gott sagt, Mais Dieu dit, es gibt eine andere Ebene. il y a un autre niveau. Ein prophetischer Geist. Un esprit prophétique. Die Bibel sagt, La Bible dit, Gott ist der Vater aller Geister.
Dieu est le Père de tous les esprits. Aber Gott ist auch der Vater aller Propheten. Mais Dieu est aussi le Père de tous les prophètes. Heute Abend, Ce soir, ich sehe im Geist diese Mäntel. je vois dans l'esprit ces manteaux. Sie sind noch ein bisschen oben. Ils sont encore en haut. Und ich spüre, wie Engel sie runterbringen möchten. Je sens que les anges veulent les emmener en bas. Am Anfang von der Predigt habe ich ein Wort, wie es dreimal gibt, die Bibel gesagt. Au début de la prédication, j'avais une parole, disait il y a un mot qui est utilisé 3 fois dans la Bible. Gott hasste Esau und liebte Jakob. Dieu aimait Jacob et haïssait Ésaü. Jakob bedeutet Trickser. Jacob signifie quelqu'un qui triche. Es war kein perfekter Mann. C'était pas une personne parfaite. Hat seinen Bruder reingelegt. Il a triché avec son frère, Aber Gott hat ihn geliebt, mais Dieu l'a aimé weil wollte parce que lui voulait diese Erstgeburtssegen. avoir le droit d'aînesse. Vielleicht bist du auch so ein Jakob hier. Peut-être que toi ici, tu es aussi un Jacob comme ça. Nicht perfekt, Tu n'es pas parfait, aber du hast Sehnsucht. mais tu as le désir. Diese Sehnsucht, Tu as le désir dieser Mantel, de ce manteau, diese Berührung, d'être touché, diese Berufung fürs Prophetische. cet appel du prophétique, Dass du herrschen wirst que toi tu vas régner über Hexerei, au-dessus de la sorcellerie, über Mammon, au-dessus de maman, über Macht der Krankheit. au-dessus de la puissance de la maladie. Du wirst lernen zu herrschen Tu vas apprendre à régner mit Jesus Christus. avec Jésus-Christ, Aber mit diesem prophetischen Mantel. mais avec ce manteau prophétique. Gott ruft diese Jakob, Dieu appelle chez Jacob die wir Lust haben danach. ceux qui ont ce désir, Der wie Jahre später mit Gott selbst gekämpft hat. celui qui s'est battu lui-même des années après avec Dieu lui-même. Und Gott hat es geliebt. Et Dieu aimait ça. Und Gott konnte Jakob nicht besiegen. Et Dieu ne pouvait pas laisser aller Jacob. Es ist hier, es kommt, C'est là, ça vient, es kommt. ça vient. Empfange. Reçois. Empfange dieser prophetische Geist. Reçois cet esprit prophétique. Lass diese Mantel auf dich fallen. Laisse ce manteau tomber sur toi. Du wirst diesen Mantel lieben. Tu vas aimer ce manteau. Er wird dir vielleicht Ärger bringen. Peut-être que tu auras des problèmes à cause de lui. Aber du wirst ein Jakob sein, wie kämpft. Mais tu seras un Jacob qui va combattre. Du liebst dein Land. Tu aimes ton pays. Du liebst die Erweckung, wie kommen wird. Tu aimes ce réveil qui va venir. Du wirst das Land Tu vorbereiten. vas préparer le pays Von einer Riesenerweckung d'un immense réveil in Frankreich, en France, in der Schweiz, in en Deutschland. Suisse, en Allemagne. Es wird kommen. Ça va venir. Wenn die Elias aufstehen, Quand les Élie vont se lever, als Elia gebetet hat, quand Élie a prié fing der Regen nach 3,5 Jahren zu fallen. pour que après 3 ans une pluie tombe, Auf sein Gebet. à partir après une prière, Sein Gebet. sa prière, Der Regen ist gefallen. la pluie est tombée. Die Wüste. Le désert, Es war alles trocken. tout était très sec. Elia hat gebetet. Élie a prié Und der Teufel musste die Trockenheit loslassen. et le diable devait lâcher la sécheresse. Wenn Elias beten, Quand les Élie prient, dann wird der Regen kommen. la pluie va venir. Der Regen. La pluie, Dieser Spätregen wird kommen. cette pluie tardive va venir. Kannst du im Geist ihn spüren heute Est-ce que Abend? dans l'esprit tu peux le sentir cette pluie ce soir? Es wird regnen Il va pleuvoir. über das trockene Frankreich. Cette France tellement sèche, Der Regen wird kommen. la pluie va venir. Er wird kommen. La pluie va venir.
und die wie in Trockenheit gelebt haben, Et ceux qui ont vécu dans la sécheresse, fast gestorben sind, qui sont presque morts, die werden brennen für ils Jesus. vont brûler pour Jésus. Die werden brennen. Ils vont brûler. Komm, atme es ein. Viens, inspire maintenant. Sie sind ruhig. Etwas im Himmel kommt runter. Il y a quelque chose du ciel qui descend maintenant. Manche können es sogar riechen. Certains peuvent même le sentir, Wie Feuer. comme un feu, Wie Feuer. comme un feu, Überall. partout, Auch bei dir zu Hause. aussi chez toi, à la Ça maison. commen. Ça vient. Empfangen. Reçois. Danke, Herr, dass einige jetzt diesen Mantel bekommen heute Abend. Merci Seigneur que ce soir, certains reçoivent ce manteau, Prophetische Mantel, un manteau prophétique unser Land vorbereiten, pour préparer le pays, alles in Ordnung zu bringen. pour mettre tout en ordre. Diese geistliche, dämonische Mächte werden nicht mehr kontrollieren. Ces puissances démoniaques ne vont plus contrôler. Die Flüche werden zerbrochen. Les malédictions vont être brisées. Die Leute, die Voodoo gemacht haben, Les gens qui ont fait du vaudou, sie werden ihre Kraft ils verlieren. vont perdre leur puissance. Auch der Geist des Voodoo. Aussi l'esprit de vaudou, Ich sag Stopp. je dis stop. Du wirst keine von diesen Menschen, die da sind, berühren. Tu ne vas toucher aucune des personnes qui est ici. Gott, du legst etwas auf die Menschen, Dieu, tu poses quelque chose sur ces personnes, dass kein Voodoo-Fluch sie treffen wird. qu'aucune malédiction du vaudou puisse les toucher. Dass gerade jemand, du spürst, wie das von deinem Rücken rausgezogen wird. Quelqu'un, tu sens, il y a quelque chose qui est retiré de ton dos, de ta colonne vertébrale. Es ist jemand, wie in dem Haus wohnt, wo du wohnst. Il y a quelqu'un qui habite dans la maison où toi tu habites. Etwas gegen dich gemacht. Il a fait quelque chose contre toi. Und es geht weg. Ça sort maintenant. Jetzt. Maintenant. Das ist die Autorität von Elia. C'est l'autorité d'Élie. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. Hat jetzt. Maintenant. Atme es noch einmal ein. Inspire encore profondément. Wow. Spür, wie dieser Mantel auf dich ruht. Sens comme ce manteau est posé sur toi. Du weißt nicht, wie es Tu weitergeht. ne sais pas comment ça continue. Aber Gott weiß es. Mais Dieu le sait. Verbring Zeit mit ihm. Passe du temps avec lui. Verbring Zeit an Orten, wo das Prophetische ist. Passe du temps à des endroits où il y a le prophétique. Triff dich mit prophetischen Betern. Rencontre des gens prophétiques pour prier. Danke, Herr, für heute Abend. Merci Seigneur pour cette soirée. Du bist ein wunderbarer Gott. Tu es un Dieu merveilleux. Es sind einige da, du kannst das Feuer gerade riechen. Il y en a qui sont là, ils peuvent sentir ce feu maintenant. Du wirst spüren, wie Tu vas le sentir. weißt du, die Bibel sagt, man soll unsere Sinne verändern. Tu sais, la Bible dit il faut que nous renouvellions notre sens. Wir lernen, im Geist zu riechen, Il faut que dans l'esprit, nous apprenions à sentir, im Geist zu sehen, de voir dans l'esprit, im Geist zu hören. d'entendre dans l'esprit. Wir müssen das entwickeln. Il faut que nous développions ça. In Jesu Namen. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Dankeschön. Merci. Ihr könnt wieder Platz nehmen. Pouvez-vous vous rasseoir? Ich bin immer ein bisschen neugierig Je suis un peu curieux für mich, pour moi, weil ich weiß, wo es mal auch der Stärke war. Wer hat denn dieses Feuer gerade können riechen? qui a Macht mal pu die Hand hoch. sentir ce feu. Levez voir la main. Weil da war es ganz stark da. Là, c'était fort ici. Das ist ganz stark hier. Es soll eine ganze Weile bleiben. Ça va encore rester assez fort ici. Es gibt manchmal so im Gottesdienst, wo ich sehe, wo ein Engel ist. Parfois, dans les cultes, je vois comme il y a un ange quelque part. Und wenn ich nach die Leute frage, die haben es total gespürt. Et quand je demande les personnes, elles l'ont vraiment senti. Warum weiß ich nicht. Pourquoi? Je ne sais pas. Vielleicht gibt es Leute, Peut-être qu'il y a des personnes die einen prophetischen Geist haben, qui ont un esprit prophétique, die ziehen das runter, qui attirent cela, bis runterziehen. qui attirent cela. Es gibt noch viel zum Lernen. Ich bin auch in der Schule zur Zeit. Moi aussi, en ce moment, je suis dans une école. Ich bin manchmal wie ein Lehrling, Je suis parfois comme un petit apprenti, aber ich gehe. mais je vais. Und weißt du was, das macht Spaß. Et tu sais, ça fait plaisir.
Ich koche gern. Moi, j'aime cuisiner. Natürlich kann man auch Aufgewärmtes machen. Bien sûr, on peut aussi faire des plats réchauffés, Aber ich bin lieber kreativ. mais je préfère être créatif. Kühlschrank auf. J'ouvre l'armoire, Was gibt's gute Sachen? il y a de bonnes choses. Und dann das. Mit dem mache ich etwas. Et alors je fais ça, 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 ça. Avec ça, je fais quelque chose. Und manche können noch Büchse aufwärmen. Il y en a certains, ils peuvent que ouvrir des boîtes de conserve. Es ist gar nicht gewohnt, frische Nahrung. Ils n'ont pas l'habitude d'avoir des aliments frais. Okay, es kann Sie schockieren. Ok, ça peut peut-être choquer. Ich möchte noch etwas machen mit euch. J'aimerais faire quelque chose avec vous. Ich möchte aber den Korb vorbeigehen lassen. J'aimerais laisser passer les corbeilles. Es ist ein Segen drin. Il y a une bénédiction là-dedans. Geben Donner in eine Salbung. dans une onction. Nicht gebe für eine Kirche, weil das Dach kaputt ist, Pas donner à une église parce que le toit est cassé, aber geben in eine Salbung. mais donner dans une onction. Ich weiß nicht warum. Je ne sais pas pourquoi. Heute Abend würde ich gern, dass du etwas Gott gibst Ce soir, j'aimerais que tu donnes quelque chose à Dieu in diese prophetische Salbung. dans cette onction prophétique. Vor einige Jahre Il y a plusieurs années, bei Nürnberg habe ich einen Gottesdienst gemacht, irgendwo. à Nuremberg, j'avais fait un culte. Und es kam dieser Abend die Herrlichkeit Gottes Et ce soir-là, la gloire de Dieu était venue. und alle Leute, die im Raum waren, Et toutes les personnes qui étaient dans la salle, gläubig oder nicht gläubig, croyants ou pas, sie waren voller Goldpaillette. elles étaient pleines de paillettes d'or. Überall, wo die Leute waren, Partout où étaient les personnes, sogar für die, die dagegen waren. même ceux qui étaient contre ça, Sie kamen ils venaient, und haben sie es weggemacht ils l'ont enlevé und es kam sofort wieder et zurück. ça revenait tout de suite de nouveau. Und sie waren alle voll mit Ils Gold. étaient tous pleins de paillettes d'or. Und dann habe ich einen Korb hingestellt. Et alors j'ai posé une corbeille, Die Leute kamen nach vorne les gens venaient devant, und es war viel Geld drin. il y avait beaucoup d'argent dedans, Sehr viel Geld. beaucoup d'argent. Und meine Frau sagte, Et mon épouse dit, was machst du mit diesem Geld? qu'est-ce que tu fais avec cet argent? Ich habe gesagt, ich weiß nicht, Je dis, je sais pas, keine Ahnung. aucune notion. Ich warte. J'attends. Morgens früh, wie ich aufgewacht bin, Le matin, quand je me réveille, sagt der Herr zu mir, le Seigneur me dit, geh auf die Post va à la poste und schick das Geld in eine christliche Organisation in Frankreich, wie Fernsehen macht. envoie cet argent à une organisation chrétienne en France qui fait du travail de télévision. Bin hingegangen Donc je suis allée là-bas und es war etwas ungefähr vor ein paar Jahren schon von 4.000 Euro. et c'était quelque chose de l'ordre à l'époque déjà de 4 000 euros. Ich habe es weggeschickt Donc j'ai envoyé cet argent und ich gehe die Treppe von der Post runter et je descends les escaliers de la poste. und sagt der Herr zu mir, Et le Seigneur me dit, ich weiß noch auf welche Stufe, je me rappelle encore quelle marche j'étais, das Geld wird, oder das Segen von diesem Geld wird ganz stark zurückkommen. la bénédiction de cet argent va revenir très fortement sur toi. 2 Jahre später 2 ans après, sagt der Herr zu mir, le Seigneur me dit, fangt Fernseharbeit an. commence du travail de télévision. Ich sagte, ich habe keine Ahnung, J'ai dit, mais j'ai aucune notion, ich habe kein Geld, j'ai pas d'argent, ich habe nichts. j'ai rien du tout. Und der Herr sagt, ich frage dich, ob du etwas hast. Le Seigneur dit, je ne demande pas si tu as quelque chose, Fang an. commence. 3 Wochen später war ich in Tunesien, 3 semaines après, j'étais en Tunisie, Seminar gemacht je faisais un séminaire là-bas. und dann am Abend klopft es an meine Tür. Le soir, quelqu'un toque à ma porte, Ein Geschäftsmann un homme d'affaires, sagt, ich kann nicht schlafen. et dit, je ne peux pas dormir. Der Herr hat mir etwas gesagt Le Seigneur m'a dit quelque chose, und er gibt mir einen Scheck von 400.000 Euro. et il me donne un chèque de 400 000 euros. Und er sagt, ich weiß nicht warum. Et il dit, je ne sais pas pourquoi. Ich gucke ihn an. Je le regardais, Ich sage, ich weiß es. et je dis, je sais pourquoi. Jetzt sagt 100-mal mehr als das, was ich weggeschickt habe. Donc c'était 100 fois plus que ce que moi j'avais envoyé. Und mit diesem Geld Et avec cet argent, haben wir unser erstes Fernsehstudio installiert. donc on a installé notre premier studio de télé. Ich habe gelernt, J'ai appris in eine Salbung so reinzugehen. Wenn ich das Geld nicht gegeben hätte nach Frankreich, j'ai appris que dans l'onction de donner et que si j'avais pas donné maintenant cet argent-là pour le travail de télévision, hätte Gott nicht das Projekt bezahlen können. Dieu n'aurait pas pu payer ce projet-là. Ich
weiß nicht, warum ich erzähle, Je ne sais pas pourquoi je vous le raconte, aber es ist wichtig, mais c'est important wenn du Gott etwas gibst. quand tu donnes quelque chose à Dieu. Gib nicht so, der arme Mann hat Benzinkosten gehabt, Et ne dis pas, oui, peut-être que cet homme, maintenant, il a des frais d'essence pour venir, aber gib es. mais donne-le. Sagen, Herr, ich segne für diese Arbeit des Elias. Mais dis, Seigneur, je bénis maintenant pour ce travail d'Élie. Die Elias, Les Élie die aufhören stehen, qui vont se lever sollen niemals finanzielle Probleme ne bekommen. doivent jamais avoir de problèmes financiers. Amen. Amen. Für mich ist Opfer geben, Pour moi, maintenant, faire un don, ob es 5 Euro sind que ce soit 5 euros oder 100 Schweizer Francs, ou 100 euros francs suisses, spielt keine Rolle. il n'y a pas de, c'est aucune notion, aucun sens. Gib es für diese prophetische Salbung, Donne-le pour cette onction prophétique, für dieses Elia, pour cet Élie, in Jesu Namen. au nom de Jésus. Wir werden noch ein Lied hören, On va encore entendre un chant. der Vera. Und für die wir heute Abend noch Gebet wünschen, Pour ceux qui souhaitent encore la prière ce soir, wir haben ein ganzes Gebetsteam da, donc il y a tout un groupe de prière für Franzosen und für Deutsche. pour les Français et pour les Allemands. Gibt es so verschiedene Schilder. Donc ils vont avoir des panneaux ici, vous allez les reconnaître. Und ich wünsche euch Gottes Segen. Je vous souhaite la bénédiction de Dieu, Aber denk dran, wenn du diesen Mantel, wenn der dich berührt hat, mais pense si tu as été touché par ce manteau. verbring Zeit im Gebet. Passe du temps dans la prière. Die Bibel sagt, La Bible dit, der Heilige Geist, le Saint-Esprit, lehrt uns. il nous enseigne. Lehrt uns. Il nous enseigne. Das, was dir zeigen wird, Et ce qu'il va te montrer, wirst du vielleicht in keinem Buch finden. tu ne vas pas trouver ça dans aucun livre. Amen. Amen. Lass uns mal in die Korb durchgehen Laissons encore passer les corbeilles maintenant. und dann kann das Gebetsteam nach vorne kommen. Et après, l'équipe de prière peut venir devant.